1374 ခု၊ ပထမဝါဆိုလကွယ်နေ့၊ ပအိုဝ်းမြို့ ဥက္ကဋ္ဌမြို့သစ် ချမ်းမြေ့မြိုင်ကျောင်းတိုက်အတွင်း၌ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်အပ်သည့် ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်း ဓမ္မကထာဒေသနာ။ ဒီနေ့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇ္ဈာယ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို မရွတ်ဖတ်ခင်မှာ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ဗောဓိပင်နဲ့ ရွှေပလ္လင်မှာ အောင်မြင်တော်မူပုံကို အာရုံပြု၍ အောင်ဂါထာရွတ်ဆိုပြီးတော့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းအဖွင့်ကို စတင်ဖွင့်ကြရအောင်။ Bodhimūle pallaṅkaṃ māraṃ tadena āhuraṃ, gahetvā pāramīṃ khaggaṃ yo jināti jayūttamo, tabbe verī pahantvāna so me detu jayaṃ varaṃ. Jayūttamo လောကဓာတ်တိုက်တစ်ခရိုင်မှာ ဘယ်သူပဲပြိုင်ပြိုင် အောင်နိုင်စွာပွဲဖွင့်၍ ရဲရင့်တဲ့သတ္တိတို့ဖြင့် အောင်ပွဲမူဖြစ်တော်မူပါပေထသော သောဇိနော အောင်ပွဲသခင် ကျင်သူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကြီးသည် bodhimūle မြေဖြာဥခိုင်မန္တိုင်သီရိ ဗောဓိသင်မင်းပင်ခြေရင်း၌ pallaṅkaṃ နဝရကိုးသွယ် ဖျိုးကြွယ်ရောင်လျန်း လောင်ခမန်းလင်းထိန်၍ နဝင်းအိမ်စက်ပန်းတို့ဖြင့် တလန်းဆန်းနေတော်မူရာ ရတနာမြူတေ ကျက်သရေညိုရုံး ထိုဆုံးမလှပေသော ပလ္လင်ဝေဌာန၌ နီသိန်သော လေးသစ္စာဖူးကိုင်ကို ခူးနိုင်အောင်ခူးမည်ဟု ရည်စူးချက်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် စိတ်သန်သန်ဆန်းနေတော်မူလျက် tadena āhuraṃ ဝဲရာရှေ့နောက်တောင်ကြီးတွေပေါက်သလို ဘယ်ကလောက်အင်အားကုဋေပေါင်း ဘယ်မျှများသည်ဟု တွက်သားမရနိုင်စဖွယ် ကြီးကျယ်ငြိမ်းချမ်းစစ်သည်အပေါင်းဖြင့် အဆောင်ထက်မြက်လက်နက်အစုံအစုံ မီးကုန်ရန်ကုန်စွမ်းကုန်နှင့်တကွ ချီတက်၍လာသော māraṃ လောကဓာတ်တစ်ခွင်လုံးကို သိမ်းကျုံငါစိုးပိုင်၍ ငါလက်ကိုင်လုပ်မည်ဟု ယုတ်မာတဲ့အကြံအားဖြင့် မာန်ပွားထောင်ထောင် မာနမိုက်ရုပ်ကောင်ကို pāramīṃ khaggaṃ တသိန်းနဲ့လေးသန်း ခြေဘဝတိုင်း ပြတ်မသွေအောင် အထွေထွေဆည်းဖူးဖြေဖူးတဲ့ မဟာဝသီ ပါရမီတော်ထက်မြက် လက်သုံးတော်စိန်သန်လျက်ကို gahetvā ရန်မူဖို့ပြိုင်လာလျှင် အနိုင်သာခွင့်မယ်လို့ ရဲတင်စွာဆွဲကိုင်တော်မူပြီးသော jināti ခုတ်ထွင်ဖြာပိုင်း၍ လိုရှိတိုင်း အောင်မြင်တော်မူခဲ့ပါပေပြီ။ သောဇိနော ဗောဓိပင်ခြေ ပလ္လင်မွေးဝဲ သင်္ချေမင်္ဂိုင်းကို ခုတ်ပိုင်းဖြာချိုး၍ စရကုဖွင့်တော်မူပြီးသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် sabbe verī အတွင်းရန်ပြင်ရန် ဘေးဒဏ်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်ဝဝ အနိဋ္ဌအလုံးစုံတို့ကို pahantvāna ကိုယ်တော်တန်ခိုးစွမ်းကုန်နှိုး၍ ဖျက်ချိုးပယ်လှနယ်ကန့်တော်မူပြီးသော varaṃ တွေ့ခဲ့ကြုံခဲ့ရခဲ့ပြီးတောင် အကောင်းဆုံးထူးချွန်၍ မွန်မြတ်ဆုံးလည်းဖြစ်တော်မူပါပေထသော jayaṃ တွင်းပနတံ ဘေးရန်ဟူသမျှတို့ကို ယခုပစ္စုပ္ပန်မှာလည်း အောင်နောင်သံသရာမှာလည်း အနိုင်ရ ဖြစ်လေရာဘဝဘဝမှာ မဟာဇေယျဆိုတဲ့ အောင်ပွဲကို detu ဒုက္ခကင်းဝေးရန်ဘေးမဲ့ဆိုက် အခေါင်ခိုက်၍ ချမ်းသာတိုက်အရာထူရအောင် အထူးသဖြင့် ပေးသနားတော်မူလှည့်ပါ အောင်တော်မူရှင်သူမြတ်ကြီးဘုရား။ ရွတ်ဆိုမယ့် ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းဟာ သက္ကရာဇ် 767 ခုနှစ်မှာ စစ်မှန်ပြည်မှာ ထီးနန်းစိုးစံတော်မူတဲ့ စစ်မှန်ပြည့်ရှင် စောဗျာသံမင်းလက်ထက်၊ စောဗျာသံမင်း ထီးနန်းစိုးစံနေတဲ့အချိန်မှာ အဲ့ဒီစစ်မှန်ပြည်ကြီးမှာ လက်နက်ဘေးလို့ခေါ်တဲ့ သတ်တန္တရကတ်ကြီး ဆိုက်ရောက်ပါတယ်။ အဲ့လို သတ်တန္တရကတ်ကြီး ဆိုက်ရောက်လာတဲ့အခါမှာ တိုင်းပြည်နဲ့အဝန်း ကြိမ်မီအုံတမျှ စစ်ဘေးစစ်ဒဏ်ကြီးတွေ ကြုံတွေ့နေရတဲ့အချိန်မှာ ရဟန္တာမထေရ်ကြီးတဆူ ဖြစ်တော်မူတဲ့ အရှင်သီလဝံသက တိုင်းပြည်ထဲမှာ ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ ထိုစစ်ဘေးစစ်ဒဏ် ဘေးရန်အန္တရာယ်ကြီး ကင်းပါစေဆိုတဲ့ ဒီမေတ္တာစေတနာဖြင့် အရှင်သီလဝံသဘွဲ့အမည်ရတဲ့ ရဟန္တာမထေရ်ကြီးက ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရေးသားစီရင်တော်မူပါတယ်။ ရေးသားစီရင်တော်မူပြီးသော ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရဟန်းရှင်လူ ပြည်သူအားလုံးကိုလည်းပဲ ရွတ်ပွားစေခြင်း၊ နာကြားစေခြင်း၊ အဲ့ဒီလို ရွတ်ဖတ်နာကြားတဲ့ ကုသိုလ်ကံတွေကြောင့်ပဲ အဲ့ဒီစစ်မှန်ပြည်မှာ တိုင်းပြည်နဲ့အဝန်း တွေ့ကြုံခံစားနေရတဲ့ ထိုသတ်တန္တရကတ်လို့ခေါ်တဲ့ လက်နက်ဘေးကြီးကနေပြီးတော့ ကင်းဝေးပြီးတော့ စစ်မှန်ပြည်သူပြည်သားတွေ ချမ်းသာရာ ရခဲ့ကြပါတယ်။ ဤကဲ့သို့ ရဟန္တာမထေရ်သူမြတ် အရှင်သီလဝံသ ရေးသားတော်မူခဲ့တဲ့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ဘုန်းကြီးတို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းပဲ မင်းအဆက်ဆက် တိုင်းပြည်မှာ ရောဂန္တရကတ်၊ သတ်တန္တရကတ် အစရှိသည့်အားဖြင့် တိုင်းပြည်မငြိမ်မသက်ဘဲနဲ့ ဘေးဥပဒ်တွေ အန္တရာယ်တွေ ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းတော်မြတ်ကိုပဲ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခဲ့တဲ့အစဉ်အလာဟာ မြန်မာ့သမိုင်းမှာ မှတ်တမ်းတင်ထားခဲ့တာတွေ ရှိပါတယ်။ ဘုန်းကြီးတို့ သာသနာတော်မှာ ထင်ရှားတော်မူတဲ့ ညောင်ငံဆရာတော်ဘုရားကြီး ဦးဘုတ်ဟာ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နိဿယရေးသားပြီးတော့ အားလုံးသော ဒကာဒယကာမတွေ ကြည်ညိုတတ်တာပွားများပြီးတော့ ရွတ်ပွားနိုင်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရည်ရွယ်ပြီးတော့ ဆရာတော်ဦးဘုတ်ကလည်းပဲ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နိဿယရေးသားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ အဲ့လို မြန်မာမင်းအစဉ်အဆက် မြန်မာနိုင်ငံမှာ ရွတ်ဖတ်သရေဆယ်လာခဲ့တဲ့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ဒီနေ့ ဘုန်းကြီးတို့ ဘေးရန်အန္တရာယ်တွေ ကင်းငြိမ်းစေဖို့လို့ မေတ္တာရှေ့ထားပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်သရေဆယ်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းဟာ ဂါထာပေါင်း 271 ဂါထာ ပါရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီ 271 ဂါထာထဲမှာ ဘာတွေပါဝင်တုံးဆိုလို့ရှိရင် နှစ်ကျိပ်ဆယ်ဆုသော ဘုရားရှင်တို့အား ကန်တော့ခြင်း၊ ရတနာသုံးပါးရဲ့ ဂုဏ်ကျေးဇူးများ၊ ရဟန္တာယောက်ျားများ၊ ရဟန္တာမိန်းမများ၊ နဂါးအသုရာ၊ နတ်ဗြဟ္မာ စရှိသည်အဖြစ် ကဏ္ဍလေးတွေ ကဏ္ဍလေးတွေ ခွဲခွဲခွဲခွဲပြီးတော့ ရေးသားတည်ကုံးထားတဲ့ ကျမ်းတော်မြတ်တစ်စု ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ကတ်ကျော်အန္တရာယ်ကင်းကျမ်းလို့လည်း ဒီလိုရှေ့ကဆိုခဲ့ဖူးတဲ့ ထုံးတမ်းစဉ်လာရှိပါတယ်။ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းထဲမှာပါတဲ့ အကြောင်းအရာတွေက ဗုဒ္ဓဝင်၊ Therī apādaṃ, therā apādaṃ, Aṅguttara Nikāya, Suttanta Piṭaka, Tummahāvā, Abhidhamma Piṭaka ပိဋကတ်သုံးပုံဆိုင်ရာ ပါဠိထာဂရများကနေပြီးတော့ ဆရာတော်အရှင်သီလဝံသက ရေးသားသီကုံးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရွတ်ဖတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ ပူဇော်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ ရရှိခံစားရမယ့် အကျိုးတရားများကိုတော့ ရဟန္တာတဆူဖြစ်တော်မူတဲ့ အရှင်သီလဝံသမထေရ်သူမြတ်က Isseva muppādasandhiṃ yo vadeyya suṇeyya vā, vijeyya sabbapāpāni vuṭṭhātaṃ sa bhavissati. ဤသို့ တနင်္ဂရော မဟာဝီရော စသော 261 ဂါထာ သရအပေါင်း ဘုရားတရ သမ္ပဗရံ လုံ့လစသော အနက်ပေါင်းတို့ဖြင့် မိန့်ဆိုအပ်သော ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို အကြင်ဘုရားဂုဏ်စသည်ကို ယုံကြည်ခြင်းရှိသောသူသည် ပုပ်အက္ခရာ မှန်ကန်စွာမူလီရွတ်ရ၏။ ရိုသေစွာမူလီနာကြားရ၏။ ထိုသဒ္ဓါတရားရှိသောသူသည် ခပ်သိမ်းသောမကောင်းမှုတို့ကို အောင်မြင်ရ၏။ အာယုဝဏ္ဏစသည်ငါးပါး ကြီးပွားခြင်းသည်လီ မချွတ်ဖြစ်လက်တံလို့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းရဲ့နိဂုံး ဂါထာနံပါတ် 262 မှာ ဤကဲ့သို့ မိန့်မှာတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဒါတင်ပဲလားဆိုတော့ Thuṭṭhikāmo labhe thuṭṭhiṃ, sukhakāmo sukhaṃ labhe, āyukāmo labhe āyuṃ, puttakāmo labhe putte. ကောင်းသောအကျိုးစီးပွားကို အလိုရှိသောသူသည် ကောင်းသောအကျိုးစီးပွားကို ရနိုင်၏။ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကို အလိုရှိသောသူသည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကို ရနိုင်၏။ အသက်ရှည်ခြင်းကို အလိုရှိသောသူသည် အသက်ရှည်ခြင်းကို ရနိုင်၏။ သားသမီးကို အလိုရှိသောသူသည် သားသမီးကို ရနိုင်၏လို့ ဤကဲ့သို့ မိန့်မှာတော်မူခဲ့ပါတယ်။ Na tattha rogā baddhenti, piṭṭhapetādisambhavā, akālamaraṇaṃ natthi, na devo visamo tare. ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ ရွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နာခံသောပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ လေသီးခြေစသည်တို့ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ အနာရောဂါတို့သည် မနှိပ်စက်နိုင်ကုန်။ ချိန်ခါမရောက်မီ ဥပဇ္ဈာယ်ကကံကြောင့် သေခြင်းသည်မရှိ။ ကြမ်းတမ်းယုတ်မာနတ်မိစ္ဆာသည် မညီမညွတ် အချွတ်အယွင်း အယုတ်အားဖြင့် မနှိပ်စက်နိုင်ဘူးလို့ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းရဲ့နိဂုံးမှာ ကျမ်းရွတ်ဆိုခြင်းရဲ့အကျိုးတရားကို ဤကဲ့သို့ပြဆိုပါတယ်။ Na suppādabhayaṃ tassa, nopi paṭṭhabhayaṃ tathā, na santi dunnimittaṃ pāpakammādiṭṭhāni ca, dīghamāyu mahāsotthi ārogyañca tarābhave. ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ အတွင်းအပ ကျရောက်တတ်သောဘေးရန်သည်မဖြစ်၊ လျှောက်ပြေးသောဘေးရန်သည် မတိုးပွားသည်သာသည်၊ ထိုမှတပါး မကောင်းသဖြင့်တည်ကုန်သော မကောင်းသောနိမိတ်တို့သည် ပျောက်ပျက်ကုန်၏။ အခါခပ်သိမ်း အသက်ရှည်ခြင်းသည်၎င်း၊ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြီးခြင်းသည်၎င်း၊ အနာကင်းခြင်းသည်၎င်း ဖြစ်စေနိုင်၏။ Yo sutvā mahāsandhiṃ saṅgāmaṃ pavitte naro, vijaye verino sabbe na tattherā vibhūyate. အကြင်လူသည် မြတ်သောဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နာကြားပြီး၍ စစ်မြေပြင်သို့ဝင်ရ၏။ ထိုသူသည် ခပ်သိမ်းသောရန်သူတို့ကို အောင်ရ၏။ လက်နက်တို့သည် မနှိပ်စက်နိုင်ကုန်။ Sabbadā labhete pītiṃ vipattiṃ nāvagahati, yogehi nābhibhūyate savitthuhi vivuttati. အခါခပ်သိမ်း နှစ်သက်ခြင်းကို ရနိုင်၏။ ပျက်စီးခြင်းသည် မသက်ဝင်နိုင်။ အနာရောဂါတို့သည် မနှိပ်စက်အပ်နိုင်။ မိမိဥစ္စာဖြင့် အထူးပွားများနိုင်၏လို့ ဤကဲ့သို့လည်းပဲ ဥဝါဒသန္တိကျမ်း ရွတ်ဖတ်ခြင်းရဲ့ အကျိုးတရားကို ဖော်ပြထားတာဖြစ်ပါတယ်။ Yatra devako vagabālakārakkhatādayo, uvarasantiguttena sabbe tattha samantite. ဥဝါဒသန္တိကျမ်းကို ရွတ်ဖတ်သော ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ အချင်းသို့သော တောတောင်သစ်ပင် ရေမြေပြင်အရပ်၌ ကြမ်းကြုတ်ရဲခက် နှိုက်ထက်ကလူးပြုတတ်တဲ့ ဖမ်းယူတတ်ကုန်သော ဥပကကြီး ဥပကငယ်တို့သည်၎င်း၊ ရေစောင့်ဘီလူးစသည်တို့သည်၎င်း ရှိအုံး၏။ ထိုအရပ်၌ ထိုခပ်သိမ်းကုန်သော ဥပကစသည်တို့သည် ဥပါဒသန္တိကျမ်းကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲသောအသံကြောင့် ငြိမ်းအေးကုန်၏။ Yamuddhetvā vare santaṃ sājīvaṃ sabyajīvitaṃ, taṃ muccati mahādukkho pāpoti dugatiṃ tathā. အသက်ရှည်ခြင်းသည်လီဖြစ်သော၊ နည်းသောအသက်ရှိသည်လီဖြစ်သော အကြင်သူကိုရည်စူး၍ ဥပါဒသန္တိကျမ်းကို ရွတ်ဆိုရ၏။ ထိုသူသည် ခပ်ခပ်သိမ်းကြီးစွာသောဆင်းရဲမှလွတ်၏။ ကောင်းသောသူတို့၏လားရာသုဂတိရွာသို့လည်း ရောက်စေနိုင်၏။ Devaṭṭhāne nagare vā nissamuppādasantiyā, pālakā devarājāno tesa siriviguttanā. နတ်ကွန်း နတ်နန်း၌၎င်း၊ မြို့၌၎င်း၊ အမြဲစောင့်ရှောက်ကုန်သောနတ်မင်းတို့သည် ရည်မှတ်၍ရွတ်အပ်သော ဥပါဒသန္တိကျမ်းကြောင့် တန်ခိုးအသရေတိုးပွားကုန်၏။ Paṭhavyā paṭiseṭṭhā uppādasantalikhitā, uppādasantalikhitā, indādijanitukkhāpā pāpakammasamuṭṭhitā, sabbuppādavināsanti tejasuppādasantiyā. မြေလှုပ်ခြင်း၊ ရေကြီးခြင်းစသည်တို့ကြောင့်ဖြစ်သော ဥပတ်တို့သည်၎င်း၊ ကောင်းကင်၌ ကျိတ်ထားခြင်းစသည်ကြောင့်ဖြစ်ကုန်သော ဥပတ်တို့သည်၎င်း၊ လကျခြင်းစသည်ကြောင့်ဖြစ်ကုန်သော ဥပတ်တို့သည်၎င်း၊ နိမိတ်မလောင်မကောင်းမှုကံသက်သက်ကြောင့်ဖြစ်ကုန်သော ခပ်သိမ်းသော ဥပတ်တို့သည်၎င်း၊ ဥပါဒသန္တိကျမ်း၏တန်ခိုးကြောင့် ပျောက်ပျက်ကုန်၏လို့ နောက်ဆုံးဂါထာနံပါတ် 271 ဂါထာမှာ ဥပါဒသန္တိကျမ်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းရဲ့အကျိုးတရားတွေကို အရှင်မဟာသီလဝံသ မထေရသူမြတ်က ဤကဲ့သို့ မှာကြားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကနေ့ တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝမ်းနည်းကြတဲ့ သူတော်စင်များ၊ ဘေးအမျိုးမျိုး၊ ရန်အမျိုးမျိုး၊ အန္တရာယ်အမျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးပါစေကြောင်း မေတ္တာရေလောင်း၍ ဒီနေ့ ဘုန်းကြီးတို့ ဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ထိုဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရာ၌ တန်ခိုးကြီးမြတ်သော သမ္မာဒေဝနတ်များ၊ ထိုတရားဒေသနာ နာကြားရန်အတွက် ဘုန်းကြီးတို့ ဖိတ်ကြားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā လေးကျွန်းဒေသ စက္ကဝါ ဝန်းပတ်ထက်ဝန်းကျင်အရပ်မှာ cakkavāḷesu ရေတွက်ပိုင်းခြားဂဏန်းထားက များပြားပြီး တောင်းတသောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ vasantā မြတ်တာအတူ နေထိုင်တော်မူကြကုန်သော devatā တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်နှင့် အရှိန်စော ကြီးမားနတ်အများတို့သည် atra ဥပါဒသန္တိကျမ်းဒေသနာကို သေချာယုံကြည်စိတ်ကယဉ်၍ကြံစည်ပါရ ဤဌာနသို့ āgacchantu စိတ်ရောကိုယ်ပါ တူမကွာဘဲ ညီညာဖြားဖြား ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော့။ Munirājassa တရားမင်း အစစ်ဓမ္မစစ်ထွတ် ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကြီး၏ သဂ္ဂမောက္ခဒံ လူရွာနတ်ထံ နိဗ္ဗာန်အရောက် ချမ်းသာပေါက်ဖို့ လျောက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော သဒ္ဓမ္မံ ဘဂဝါ ဗုဒ္ဓ နုမ္မိဟသည် ဓမ္မဥက္က ဥပ္ပါဒ သန္တိ ကျမ်းတည်းဟူသော တရားတော်မြတ်ကို သုဏန္တု သရရှည်ထား ပီတိပွား၍ အာပါတယ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ ဘဒ္ဒန္တာ သောက်တိုက်စက္ကဝါ ထက်ဝလမ ညီညာဖြာဖြာ ရောက်လာကြသော ဒေဝ ဒေဝ အိုနတ်ဗြဟ္မာတို့၊ အယံကာလော ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ပါရ ဤအခါသမယသည် ဓမ္မဿဝနကာလော ကုသိုလ်စိတ်ရှင်ဇောအစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်လေးမြ နာကြားအပ်ရ မင်္ဂလာအခါကြီးပါပေသည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Duṭṭhuṃ ayaṃ dhammo lokattha jinatesito, mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako. Sabbupaddūpasamano bhūtaggahanivāraṇo, akālamiccu samano sokarogavināsano. Parājakaṃ pamadanārañño vijayavaḍḍhano, sabbaniddhāhāro santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato. Veduṭṭhiyassa yo yathā saṃvaṇṇehi guṇuttame, tassā tattha sukharojā sutthiyo hotu sabbadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokanukampako, vuddasaṃsāragamano sabbakāmadharo sadā. Sabbabhibhū sabbavedhu sabbavedagaruttamo, sabbabhibhū sabbavedhu sabbadevagaruttamo, sabbasvaparikkhinno sadā sotthiṃ karotu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri suvaṇṇagirisandipo. Dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahābalo, mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karotu no. Mahāmohadhammaṃ hantvā yo nātho saraṇaṅkaro, devadevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro. Brahmapāpabhirujjhito nijjotaparimaṇḍalo, nijjotapekkhapimottho sadā sotthiṃ karotu no. Athītiratanuppeto dīpaṅkaro mahāmuni, pabhāniṭṭhavate satthā ṭhāne dvādasayojane. Uddhasadhasahassāni datvā loke vināyako, lokālokakaro satthā sadā sotthiṃ karotu no. Athāsīti uddhaṃbhedo koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramītāgamo. Uddhasatasahassāni āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Athāsīti ratanāni issukatto jutindharo, maṅgalo nāma sambuddho navuttisahassayugo. Sabbānaraṃsiyō dasasahassalokathātuyo, dhahantā tattha sādhinti esā sotthiṃ karotu no. Navuttiratanuppheto sumano nāma nāyako, kañcanācalasaṅkhāto navuttisahassayugo. Uppeto buddhaguṇehi sabbasatthadhidesako, upetabuddhaguṇehi sabbasatthahidesko, karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ sadā. Asītiratanuppeto satthisahassāyugo, Jīvito nāma sambuddho sabbalokottarā muni. Tattha sarīre nibbutā pabbamālā anuttarā. Bhaddantā yojane niccaṃ sadā sotthiṃ karontu no. Sobhito nāma sambuddho nivuttisahasayugo. Saṃsārasāgare satte bahu moceti dukkhato. Aṭṭhappaññāsaratanaṃ issukatto mahāmuni. Obhāseti disā sabbā sadā sotthiṃ karontu no. Anomadassī sambuddho tejassi duratikkamo. Aṭṭhappaññāsaratano obhāsento sadevake. Nibbānapāvako loke vussatasahasāyu. Karontu no mahāsantiṃ sukhitā samayaṃ sadā. Padumo nāma sambuddho lokaseṭṭho narāsabho. Aṭṭhappaññāsaratano ādiso va virocati. Vussatasahasāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiratananubbhado nārado sabbakāmado. Nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ phalato bhava. Navuttivussasahasāni datvā loke vināyako. Mocceti dukkhato satte sopi sotthiṃ karontu no. Aṭṭhappaññāsaratano padumuttaro mahāmuni. Tassappagatikaranti bharanti dvādasa yojane. Vussatasahasāni datvā loke matandado. Mocceti bandhanā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsītiratanāni issukatto mahāmuni. Sumedho nāma sambuddho navuttisahasayugo. Tassappagatikaranti bharanti yojanaṃ sadā. Pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaratanubbedo Sujāto nāma nāyako. Hemavanto mahāvīro mahādhammavinodano. Navuttivussasahasāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanubbedo Piyadassī mahāmuni. Navuttivussasahasāni datvā lokagganāyako. Sopi buddhaguṇūpeto sabbalokasukhapado. Sabbadosaṃ vināsento sabbaṃ sotthiṃ karotu no. Asītiratanubbedo Aṭṭhadasī narāsabho. Vussasatasahasāni loke aṭṭhāsi nāyako. Tassappagatikaranti bharanti yojanaṃ sadā. Nirantaraṃ divārattiṃ nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadasī ca sambuddho asītihatamukhado. Atirojati tejena sadevāsuramānuse. Vussasatasahasāni datvā loke mahāyaso. Sabbasatte pamocceti bhayā rakkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho atthiratanāmukhado. Tibhave suddhijanako satasahassa āyuko. Saṃsārasāgare loke santāretvā sadevake. Nibbāpeti ca so sadā sadā sotthiṃ karotu no. Saddhiratanamubbhedo tisso lokagganāyako. Anūpamo asadiso atulo uttamo jino. Vussasatasahasāni āyu tassa mahesino. Ārogyañca mahāsukhaṃ hotu no tassa tejasā. Aṭṭhapaññāsaratano phusso lokagganāyako. Janambhujaṃ vibodhento nibbāpento sadevake. Navuttivussasahasāni datvā loke mahāyaso. Uddharanto bahudaddetarā tuṭṭhāyaṃ karotu no. Atiṭṭhiratanubhīto vipattilokānāyako, pavaniddhāvate tathā samantā satayojane. Sopi devamanussānaṃ bandhanapaṭimocayi, atītisahasāyuko nātho tuṭṭhāyaṃ karotu no. Daddalli hatthamubheto sikkhināmesanāyako, pavaniddhāvate tathā samantā yojanattaye. Sopi aṭṭhamurayo sambuddho saddasītisahasāyuko, karotu no mahāsantiṃ sukhitā samayaṃ tadā. Vessabhū nāma sambuddho hemarūpasamūpamo, saddhiratanamubheto saddasahasāyuko. Brahmadevamanussehi nāgasurādisehi vā, pūjitopi tadā nātho tadā tuṭṭhāyaṃ karotu no. Dāliddarattanubheto kakusandho mahāmuni, dasakāyanissaraṃ dīpabbā dvādasayojane. Saddalīsahassāni tathā āyu anuttaro, karotu so tadā nātho āyuṃ sukhaṃ balañca no. Koṇāgamana sambuddho tiṃsahatthasamuggato, tiṃsavattasahassāni āyu tathā mahesino. Dhammamatthena tabhetha devasaṅghaṃ surāraye, mahītale sāsanadhaṃ tadā tuṭṭhāyaṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro, vīsatihatthamubheto vīsasahassāyuko. Anūpamo samasamo devasattha anuttaro, karotu no mahāsantiṃ āroccañca sayaṃ tadā. Aṭṭhārasahatthamubheto gotamo saccavadano, sabbaññū sabbatilako sabbalokasukhapado. Sambuddho sabbadhammānaṃ bhaggehi bhājavāyuto, vijjācaraṇasampanno duttarāyo caṃ dharatu no. Appaṭiṭṭhā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbalokamaviññāya sabbasattānukampino. Sabbaverabhayātītā sabbalokasukhapadā, sabbadosaṃ vināsentā sabbasuddhiṃ karontu no. Anāgate ca sambuddhā metteyyo devapūjito, mahiddhiko mahādevyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovidā, niyyāneyya niyyāsakā appameyyā mahesino. Dūrepi vineyya disvā sampattisiddhina te, sannidhikabale katvā sadā suddhiṃ karontu no. Svākkhātatādisāmāno dhammo ca pariyattiko, saṃsārasāgare loke tareti jinagosaro. Kilesajālaviddhāsi visuddho buddhasevito, nibbānagamano santo sadā suddhiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphale ṭhito, jitindriyo jitapālo dakkhiṇeyyo anuttaro, anāsavo parisuddho nirāsāso bhavābhave, nibbānagocaro santo sadā suddhiṃ karotu no. Aññatra koṇḍaññathero raṭṭhiññūna aggo ahu, dhammacakkabhisamayo sadā suddhiṃ karotu no. Vappathero mahāpañño mahādhammavinodano, mahāsantikaro loke mahāsantiṃ karotu no. Bhaddiyo bhaddasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro, Lokatthasarito thero tadā tuṭṭhī karotu no. Mahānāmo mahāpañño mahādhammavidhumutto mahājinasāvo thero mahāsantiṃ karotu no. Athāsi thero mahāpañño jitatharo jitindriyo jitapajjātiko loke tadā tuṭṭhī karotu no. Anubrūhaṃ sutvā yaso ekkhatamanaso aggadhammamanuppadinno duttarāyo caṃ tarātu no. Chetvā dīghassa paññassa theragāhisahāyakaṃ patvāna paramaṃ santiṃ tadā tuṭṭhī karotu no. Ye cesa bhaddekarattā rūpena thūlavaṇṇino khīṇāsavā vasībhūtā te karontu anāmayaṃ. Uruvilakassapopi mahāparittānamuttamo ṭhapito aggadhānamhi tadā tuṭṭhī karotu no. Yo natthi kassapathero puññakkhettaṃ anuttaro sa saṅgho sīlasampanno tadā tuṭṭhī karotu no. Dhammapajjalito santo yo thero Gayākassapo saṃyutto bhavanehi tadā tuṭṭhī karotu no. Lokanāthaṃ ṭhapetvāna paññavantānaṃ pāṇinaṃ paññāya Sāriputtassa kalaṃ nakhati sorasi. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggasāvako dhammasenāpati seṭṭho tadā tuṭṭhī karotu no. Pāṭhaṅgulīkamatena vijayātapakampanto paṭhaviṃ mahatiṃ sabbaṃ samādo parivattituṃ. Moggallāno mahāthero dutiyo aggasāvako iddhimantānaṃ so eko tadā tuṭṭhī karotu no. Mahākassapatheropi uddakaṇṇakandīpo duṭṭhaguṇagaṇakkhetto tatiyo sādhusāvako araññavāsabhirato pañcasīlakuladharo muni sugatassa sāsanadharo tadā tuṭṭhī karotu no. Appaṭinnappaṭiyasate kissāya kovido vinaye agganikkhetto upālī sādhuvaṇṇito vinaye pāramipatto vinayagosaro muni karotu no mahāsantiṃ duttarāyo caṃ tarātu no. Anuruddhamahāthero dibbacakkhunamuttamo ñātiseṭṭho bhagavato duttarāyo caṃ tarātu no. Ujjhāgulīkānaṃ eko bhaddiyo susamāhito kāliko dāyaputto ca tadā tuṭṭhī karotu no. Ānando buddhupāṭhako saṅgīti sādhusammato bahusutto dhammadharo tadā tuṭṭhī karotu no. Gambhīro sirisampanno mahāsukhasamāpito mahākhīṇāsavo jāto mahāsantiṃ karotu no. Karuvassaṃ vasitvāna pasanno buddhasāsane pakucchārahataṃ patto tadā tuṭṭhī karotu no. Kulapasādajanako kāludāyī mahiddhiko etadaggāhito thero tadā tuṭṭhī karotu no. Seṭṭho dhammaṭṭhikānaṃ tiṇṇaṃ vedanappārago puṇṇo mandanīyaputto thero tuṭṭhī karotu no. Bhāradvājo mahāthero sīhanādanamuttamo ṭhapito aggadhānamhi tadā tuṭṭhī karotu no. Saṅkhitthabhāsitamatthaṃ vitthālena vijānako kacchāno bhavaneneho thero tuṭṭhī karotu no. Lāguṇābhaddiyo thero mesussaraṇamuttamo Ṭhapito aggaṭṭhānampi tadātuṭṭhehi karotu no. Araṇavihārena aggo dakkhiṇeyyo anuttaro, subhūti buddhadhammano thero tuṭṭhehi karotu no. Araññavāsena aggo yāvato kharavaṇiyo, yāvato khariyavaṇiyo, vivekamirato thero tadātuṭṭhehi karotu no. Dāyīnaṃ uttamo thero kaṅkhāyāvatanāmako, samādhijhānakusalo tadātuṭṭhehi karotu no. So no cakkhulivitopi āraddhaviriyānamuttamo, pahitato sadā thero tuṭṭhehi bhātuṃ karotu no. Kalyāṇavakaraṇānaṃ so no guṭikandopi ca, aggothivaṇṇito thero tuṭṭhehi bhātuṃ karotu no. Lābhīnamuttamo thero sīvalī iti vessuto, so rato paccayādemhi sadā tuṭṭhehi karotu no. Satthādimuttānaṃ aggo vakkali iti nāmako, pamojjabahulo thero sadā tuṭṭhehi karotu no. Rāhulo buddhaputtoti sikkhākāmanamuttamo, dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karotu no. Saddhāya pabbājetvāna ratthapālo parakkami, etantake ṭhito yeva sadā tuṭṭhehi karotu no. Guṇadhāno mahāthero sālakaṃ paṭhamagato, ṭhapito yeva ṭhānamhi sadā tuṭṭhehi karotu no. Paṭibhānavuttānampi aggoti buddhavaṇṇito, vaṅkiso arahaseṭṭho sadā tuṭṭhehi karotu no. Samaṇṭhapāsādikānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhapito, upasenavaṅkanṭaputto sadā tuṭṭhehi karotu no. Dabbo mallaputto thero senāsanapaññapako, ṭhapito aggaṭṭhānamhi sadā tuṭṭhehi karotu no. Piliṇṇavassa samaṇo devatānaṃ piyo ahu, ṭhapito aggaṭṭhānamhi suddhānaṃ rājjaṃ dadātu no. Bāhiyyo tārusiriyo khippapaññānamuttamo, karotu no mahāsantiṃ ārojjañca jayaṃ sadā. Kumārakassapathero cittakaṭhinamuttamo, micchāvitakkupacchedo sadā tuṭṭhehi karotu no. Paṭisambhidapattānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhapito, kuṭṭhito arahaseṭṭho sadā tuṭṭhehi karotu no. Appabhāto mahāthero appabhādānamuttamo, pākulo arahajāto sadā tuṭṭhehi karotu no. Pubbenivāsavidhīnaṃ aggoti buddhavaṇṇito, sobhito nāma so thero sadā tuṭṭhehi karotu no. Mahākappinatheropi bhikkhu ovādako ahu, kusalo ovādadāne sadā tuṭṭhehi karotu no. Bhikkhuno vādakā nāgo nandako iti vessuto, pāletu no sadā thero tuṭṭhehi bhātuṃ karotu no. Indriyesu guttadvāro aggaṭṭhāne ṭhito ahu, nandathero vasippatto sadā tuṭṭhehi karotu no. Tesodhātukusalānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhapito, saṅgato nāma so thero tuṭṭhehi bhātuṃ karotu no. Saññāvuppattikusalo padhāno bhāvanārato, buddhāseso mahāpanto mahāsantiṃ karotu no. Sūlapaṇḍakatheropi manomayābhinimmito, ṭhapito aggaṭṭhānamhi sadā tuṭṭhehi karotu no. Paṭibhāṇeyyakānantu aggaṭṭhānamhi ṭhapito, rāto thero mahātuṭṭhehi karotu no anāmayaṃ. Rukkhaceevaradhārānaṃ bhikkhūnaṃ uttamo ahu. Moggallānañca mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vimalo vimalabhiñño surūpo susamāhito, raso na limpati khandhe mahāsantiṃ karotu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati, mahākhīṇāsavo loke mahāsantiṃ karotu no. Cakkhupālo mahāthero parañño sīlasaṃvutto, pahīnanto mahākāyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbaverabhayātīto nālato āsavakkhayò, mahāsantíkaro loke sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapūjāya nirato jinapaṭipalāyano, saddhammassavano thero sadā sotthiṃ karotu no. Pacchimabhavasampatto gotamo bhāvanārato, yāgakkhayamanuppatto sadā sotthiṃ karotu no. Senāsanesu sabbāyaṃ laddhajānasamārabhi, gotiko buddhajāyanto sadā sotthiṃ karotu no. Buddhe pasannamanaso subāhu pañjalīkato, khīṇāsavo vasībhūto mahāsantiṃ karotu no. Vipassanāya pasūto viriyo susamāhito, tato jhāyīvanevāsī sadā sotthiṃ karotu no. Odiyo vinayadharo atikkanto narāmare, dhārento antimaṃ dehaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Vimalo virajo cando jāto pantarakhetunā, bimbisārañjaso thero sadā sotthiṃ karotu no. Brahmāraññe vasitvāna bhavanto kusalaṃ bahuṃ, yogakkhemamanuppadinno sabbeheva santiṃ karotu no. Pubbenivāsaṃ jānanto dibbacakkhuvisodhano, nāgīto rahataṃ bhatto sudharārojaṃ dharatu no. Pātimokkhamanuppadinno vicayo raññagocaro, lābhalābhī tathā santi sadā sotthiṃ karotu no. Taṇhāyataṃ vicheditvā veditvāna vipassanaṃ, saṅgharakkhito mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Araññavāsabhirato bhavaniddhisamūhato, dhammānaṃ pāramippatto uttaro pātu no bhayaṃ. Pubbe puññāni katvāna pubbāyogaṃ samārabhi, uddhavo rahataṃ bhatto sadā sotthiṃ karotu no. Samāpattisamāpanno chaḷabhiñño mahiddhiko, sīvako buddhajāyanto sadā sotthiṃ karotu no. Satthāriyadhano thero dhaniyo dhammasāgaro, vandāsaṃsāragamano sadā sotthiṃ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ, patvāna paramaṃ santiṃ bodhiyo pātu no bhayaṃ. Upanissāyasampanno ujjhāyo buddhamāmako, lokatthappasūto thero sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapacchādasampanno pabbajī jinasāsane, tisayo nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Māthañjayo mahāthero rāmaṇeyyo mahiddhiko, nibbānānandasitto so sadā sotthiṃ karotu no. Ubho pāpañca puññañca vidhivato anāsavo, virathero rahapatto sadā sotthiṃ karotu no. Puṇṇamāsa mahāthero passakuladharo yati, pubbakiccaṃ viriṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pañcino pañcasaho pañcacatuṭṭhibhāvano, Passasekkādigo thero tharā thuṭṭhi karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārinto jinapaṭiparāyaṇo, bhilaṭācitto vantādaro tharā santiṃ karotu no. Passuppannāni appeyo nikkanti natthi jīvite, ajito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vibudhanisaye puññe katvā sambuddhapaṭimaṃ, Kuladharo rahapatto mahāsantiṃ karotu no. Vipassidhammadāyādo thero nirodhanāmako, nibbānagamanassantiṭṭho tharā santiṃ karotu no. Tisso vijja anuppādo Sukhaṇo nāma so rahaṃ, sabbapāpaparikkhiṇo tharā suddhiṃ karotu no. Nandiyo sattasampanno Jitaleso mahāthero, abhiññāpāramipatto tharā suddhiṃ karotu no. Kilesajāpiṭṭhāyena jitadhammaratena so, kammalāputtavimalo tharā suddhiṃ karotu no. Devalokamanussesu anubuddho vibhūtiyo, tissathero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no. Suvimutto mahānāgo tīhi vaṅgehi muttako, sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Nirakkaro nirāsāso malakhilavisodhano, vivekabhirato gutto tharā suddhiṃ karotu no. Bhāvivekamanuppādo girimantanāmako, bhāvanto kusale dhamme tharā suddhiṃ karotu no. Buddhasāsanamārato samiddhibhāvanārato, samiddhiguṇasampanno tharā suddhiṃ karotu no. Ārādhitajino santo jotikthero mahārahā, vimutto sabbasaṃsāra tharā suddhiṃ karotu no. Senāsanāni bandhāni sevanto janamāravi, sallaviñño mahāsuṇo tharā suddhiṃ karotu no. Jhānathero sahajāto suṇanto jinasāsanaṃ, lokekhemamanuppādo tharā suddhiṃ karotu no. Meghiyo buddhupāṭhako jinapaṭiparāyaṇo, micchāvitakkupassedo tharā suddhiṃ karotu no. Upavāno mahāthero mahākāyo mahārahā, mahiddhiko mahātejo tharā suddhiṃ karotu no. Dakkhiṇo soradhammano sabbasaṃyojanakkhayo, pāletu no sabbabhayā duttarā rogaṃ taratu no. Paññābyākaraṇe cekko mettājhānarato yati, sopāgo bhāyasampanno tharā suddhiṃ karotu no. Khettasampattisampaddo vuṭṭhamāno va suddhinaṃ, sumano arahajāto tharā suddhiṃ karotu no. Piyo devamanussānaṃ taṇuthero bahussuto, mettācāhi tamoghātī tharā suddhiṃ karotu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalenābhidhiyati, aṅgulimālo so thero tharā suddhiṃ karotu no. Vipassanādhurā yepi therā samathayānikā, khīṇāsavā mahātejā mahādhammavinodanā. Jhānikā jhānikā yepi dhammābhidhammasammatayo, dhammābhidhammadāyādo, sabbe suddhiṃ saradhentu jayamārojjhamāyu no. Ratiññūnaṃ bhikkhunīnaṃ gotamī jinamātussa, ṭhāpitā aggaṭṭhānamhi tharā suddhiṃ karotu no. Mahāpaññānamaggaṭṭhā khemā therīti paggatā, Tāvakeva buddhaṃ tiṭṭhantā ṭhānaṃ karontu no. Therī Uppalavanṇā ca iddhimantīnamuttamaṃ. Tāvakeva buddhaṃ tiṭṭhantā ṭhānaṃ karontu no. Vinayadharīnaṃ aggappattasāyīti vissutaṃ. Ṭhāpitaṃ aggaṭṭhānampi ṭhānaṃ karontu no. Dhammaṭṭhitakā pabbata dhammadānādināmikā. Ṭhāpitaṃ aggaṭṭhānampi ṭhānaṃ karontu no. Sāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandattherīti nāmetaṃ. Aggaṭṭhāne ṭhitā ahu ṭhānaṃ karontu no. Āraṭṭhaviriyānaṃ aggaṭṭhānatherīti nāmikā. Ṭhāpitaṃ tatthaṭṭhānampi ṭhānaṃ karontu no. Dibbacakkhukānaṃ aggappakkulā iti vissutaṃ. Visuddhanayanā tāpi ṭhānaṃ karontu no. Kuṇḍālakesā bhikkhunī khippaviññāṇamuttamaṃ. Ṭhāpitaṃ yeva ṭhānampi ṭhānaṃ karontu no. Therī bhaddekapilāni pubbajātimanuttarī. Tāsaṃ yeva bhikkhunīnaṃ aggaṭṭhānaṃ karontu no. Therīsu bhaddekañcanā mahāviññāṇamuttamaṃ. Jinena sukhadukkhaṃ ṭhānaṃ karontu no. Rukkhaceevaradhārīnaṃ aggakittāpi gotamī. Ṭhāpitaṃ aggaṭṭhānampi ṭhānaṃ karontu no. Siṅghāḷamātā bhikkhunī saddhādimuttanamuttamaṃ. Karontu no mahāsānaṃ āroccañca sukhaṃ. Aññā bhikkhunīyo sabbā nānāguṇadharā bahu. Pālentu no sabbabhayā sokarogādisambhavā. Sotāpannādayo sekkā saddhāpaññāsīlādhikā. Pākaṭṭho kilesadahanā ṭhānaṃ karontu no. Sumano sumanasalo aravālī rapattako. Sampayo muccalinno ca kampalo bhujagedharo. Kalanāgo mahākalo saṅghapālo mahodaro. Maṇikanto maṇi aggi nandanāgo panandako. Varuṇo dhataraṭṭho ca kumbhūviro palālako. Citranāgo mahāvīro sakyaputto ca vasuni. Kaṇhagotamo bhujageno aggi dumāsikho tathā. Sūlodaro ahiṃsaṭṭho nāgā erāpaṭhādayo. Āsīvisā ghoravisā ye sabbe nayānavudhā. Jalathā vā thalathā vā pabbateyya nadījarā. Karontu no mahāsotthiṃ āyumārogyaṃ sadā. Nissamadhanikāpetā uṭṭhusaddhisalomakaṃ. Maṃsapiṇḍodayo-petā petavimānikādayo. Pālentu no sabbabhayā sadā te sukhino sadā. Ye pahārādasamparāpālaya sūragaṇā ca ye, vepacittā sūragaṇā canda sūragaṇādayo. Sabbe tepi mahātejā bhūtā yakkhanivāraṇā. Karontu no mahāsotthiṃ āroccañca jayaṃ sadā. Ye yakkhā sattasahassā bhummā kāpilavatthukaṃ, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Sabbe tisaraṇā yakkhā mahesakkā jutindharā, karontu no mahāsotthiṃ āroccañca jayaṃ sadā. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Sātāgirā tisahassā yakkhaniladhivaṇṇino, nānābhayasambhannā tarā tuṭṭhiṃ karontu no. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ tarā tuṭṭhiṃ karontu no. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, yo yakkhehi parivāro tarā tuṭṭhiṃ karotu no. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, so rājā saha puttehi tarā tuṭṭhiṃ karotu no. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūḷho saha puttehi tarā tuṭṭhiṃ karotu no. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, virūpakkho saha puttehi tarā tuṭṭhiṃ karotu no. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, kuvero saha puttehi tarā tuṭṭhiṃ karotu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu tarā tuṭṭhiṃ karontu no. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, virūpakkhasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha mahabbalā, modamānā tarā tuṭṭhiṃ no karontu anāmayaṃ. Mahantā nāgāsā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā cāpi mettupāthasikā balā, yāmunā dhataraṭṭhā ca sabbe nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo no karontu anāmayaṃ. Mahiddhikā supaṇṇā ye nāgarāje mahabale, gahetvā jinakhette pakkhantiṃsu navebalaṃ. Te buddhasaraṇā sabbe tuṭṭhiṃ karontu no sadā. Paṭhavyāpo ca tejo ca vāyo devā mahiddhikā, upaccārena nibbattā tarā tuṭṭhiṃ karontu no. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇikā sabbe tarā tuṭṭhiṃ karontu no. 50-yojanayāme vimāne ratanamaye, ṭhito dhamme vihantvāna suriyo tuṭṭhiṃ karotu no. Chandosikkharo loke pabbajujalito dhayo, mahantā kārāvittanti tarā tuṭṭhiṃ karotu no. Veṇhusatahālī devā atamassa duve yamā, chandaduppanītā devā devatāyaniddhitaṃ. Buddhaṃ mamakaṃ sabbe dhārā tuṭṭhiṃ karontu no. Nakkhattāni purakkhatvā devā mandavalāhakā, sakko purindado seṭṭho dhārā tuṭṭhiṃ karontu no. Pahāndā sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā devā devā vāsavanesino. Devā vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā dhārā tuṭṭhiṃ karontu no. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā devā devā manopadūsikā. Athāpi harayo devā devā lohitavāsino, pāragā mahāpāragā sabbe devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā dhārā tuṭṭhiṃ karontu no. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā pavassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā jinadānā dhārā tuṭṭhiṃ karontu no. Lokadhātu sahassesu dasasveva samantato, devādayo pāṇagaṇā dhārā tuṭṭhiṃ karontu no. Khemiyā kaṭṭhakāyā ca jotināmā mahiddhikā, lambitakā lāmaseṭṭhā dhārā tuṭṭhiṃ karontu no. Jalathā ca jalathaññe devā kasatthakādayo, yakkhagandhabba kumbhaṇḍā pisācā ye mahoragā, mettasuttā ca sabbe te tuṭṭhiṃ bhāsuṃ karontu no. Tāvatiṃsā ca ye devā yāmā devā mahiddhikā, tusitā ca mahādevā nimmānaratino mayaṃ, Vosāvatīsu suratino sabbe devā savāsavā, buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Brahmanopādisesā ca ye ca brahmapurohitā, mahābrahmā ca sabbe te paṭhame jhānasaṅgino. Mettāvihārino santā sambuddhassa parāyaṇā, karontu no mahāsotthiṃ sekkhā puthujjanā. Paṭiṭṭhabbā pamāṇabbā brahmā ca pabbarā tathā, buddhapūjāya niratā dutiyajhānasaṅgino. Mettākaruṇikā sabbe sabbasattahitasino, karontu no mahāsantiṃ sotthimarojjhamāyuvaṃ. Parittaṃsupabrāhmaṇo appamāṇasubhāsaye, subhagena ca brāhmaṇo tatiyajhānasaṅgino. Pāpāya bhāraṇā loke puthujjanaratā sadā, ahiṃsā sabbasattesu sadā santiṃ karontu no. Veyyābalapibrāhmaṇo catuttijhānasaṅgino, sekkhā puthujjanā sekkhā sadā santiṃ karontu no. Sampattiyā na hāyanti brāhmaṇo jinasāvakā, avihā nāmakā sabbe sadā santiṃ karontu no. Atappanāma brāhmaṇo catuddisānasaṇṭhito, brahmavihārikā sabbe sotthiṃ bhāsuṃ karontu no. Sudassānāma brāhmaṇo piṭṭhubhāsanabhogino, abbhunāgagamanakāme saddhiṃ bhāsuṃ karontu no. Brahmavihārasampannā jinapañciparāyaṇā, brāhmaṇo sudassī nāma sadā sotthiṃ karontu no. Akaniṭṭhassa brāhmaṇo seṭṭhasabbaguṇehi ca, pahīnabhavaṇṇehi sadā sotthiṃ karontu no. Paṭhamarūpabrāhmaṇo sabbarūpavītarāgino, jinapañciratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Dutiyarūpabrāhmaṇo heṭṭhajhānavītarāgino, jinapañciratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Tatiyarūpabrāhmaṇo heṭṭhajhānavītarāgino, jinapañciratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Catuttharūpabrāhmaṇo heṭṭhajhānavītarāgino, jinapañciratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Videhe paragāyane jambudīpe kuruṃ ca, devā yakkhapisācepi saddhiṃ vijjācaraṇadayo. Ākāsaṭṭhā ca brāhmaṇo chālaṭṭhā cantalikkhaṇ ca, dvipādādayo ye sattā sadā sotthiṃ karontu no. Mārasenā vigatassa jinassa sukhasāyino, tejobalena mahatā sadā maṅgalamatthu no. Nānāguṇaviseṭṭhassa rūpakāyassa satthuno, sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimocino. Mettābalena mahatā sadā maṅgalamatthu no. Sabbaññutātikāyassa dhammakāyassa satthuno, sakkadānagosarassapi gosarasseva puriyaṃ. Tejobalena mahatā sabbamaṅgalamatthu no. Rūpakāyassa ṭhitassa nimitassa mahesino, dhammassa vatthuno sagge devānaṃ sugatāpati. Tejobalena mahatā saddamaṅgalamatthu no. Sekkhitvā mānuse deve moceyitvā ca devake, saṅgāre paccahaṃ tassa nibbutassa mahesino. Mahantena-nubhāvena sabbamaṅgalamatthu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā, navaṅgāsāsanassapi navalokuttaratā ca. Sabbapāpavahena sabbamaṅgalamatthu no. Mahato ariyasaṅghassa puññakkhettassa dhārino, pahīnā sabbapāpassa sīlādidikkhantadhārino. Mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamatthu no. Pātāle bhūtale ākāse devā yakkhapisācakā, vicchādharā ca gandhabbā nāgā kumbhaṇḍā rakkhasā. Sabbesānubhāvena sabbamaṅgalamatthu no. Iccevamuppādasantiṃ yo vadeyya suṇeyya vā, vijjeyya sabbapāpāni vuḍḍhatiṃ ca bhavissati. Sotthikāmo labhe sotthiṃ, sukhakāmo sukhaṃ labhe, āyukāmo labhe āyuṃ, puttakāmo labhe sutiṃ. Na tassa rogā pāpatti vātapittādisaṃbhavā, akālamaraṇaṃ natthi na devo vissamo care. Na cupaddavabhayaṃ tassa nopi pattabhayaṃ tathā, na santi dunnimittāni pāpakammāditāni ca. Dīghāmāyu mahāsotthi ārogyañca sadā bhave. Yo sutvāpi mahāsantiṃ saṅghammaṃ bhāvite naro, Vijaye verino sabbe, na tattherabhibhūyati. Sabbattha labhate pītiṃ, vipattiṃ nāvagahati. Yo gehi nābhibhūyati, sa vatthuhi vivuttati. Yātrā dese vaggo vaggā, bāḷhakarakkhasādayo, upaṭṭhasanniggho tena, sabbe tattha samantite. Yamuddissa vadessanti, sajīvasabyajīvitaṃ, so muccati mahādukkho, pāpoti dugatiṃ tarā. Deve ṭhāne nagare vā, niccamupaṭṭhasanti yaṃ, pālakā devā rājāno, tesa siddhivivaḍḍhanaṃ. Paṭhaviṃ paṭisallāsā, upaṭṭhasantalikkhitā, indādhijanituppādā, pāpakammatamuṭṭhitaṃ, sabbupaddavā vinassanti, tejasuppaṭṭhasanti yaṃ. Upaṭṭhasanti niṭṭhitā. ယခုအခါ ရဟန္တာအရှင်သူမြတ် အရှင်သီလဝံသ ရေးသားတော်မူအပ်သည့် ဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်လို့ပြီးပါပြီ။ ဤဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို နာကြားရကုန်သော ရဟန်းရှင်လူပြည်သူအလုံးတို့သည် ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကပ်ကြီးသုံးပါးမှလည်းပဲ ကျော်လွှားနိုင်ကြပါစေ။ ရန်သူမျိုးငါးပါးမှ ကင်းဝေးကြပါစေ။ အတိတ်ဆိုး နိမိတ်ဆိုး ဥပဆိုးနှင့် ထိတ်လန့်ဖွယ်ရာဘေးအပေါင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြပါစေ။ စည်းစိမ်ဥစ္စာအဖြာဖြာတို့ တိုးပွားစည်ပင်လျက် လိုရာဆန္ဒလည်း ပြည့်ဝကြပါစေ။ တန်ခိုးဣဒ္ဓိပတ် ကြီးမားတော်မူကြကုန်သော နတ်သိကြား ဗြဟ္မာ စသည်တို့ကလည်းပဲ ဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်နာကြားပူဇော်ကြကုန်သောသူတို့အား ကူညီစောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေ။ ဤဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို နာကြားရန်ပင့်ဖိတ်ထားသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အားလည်း ယခုဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ် ရွတ်ဖတ်တရဆယ်ပြီးပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ နေမြဲရပ်ဘုံပြန်ကြပါစေကုန်လော့လို့ ဤကဲ့သို့ ရည်စိတ်သန်ပြီးတော့ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Ettāvatā ca ဤမျှကြိုးကုပ်စွမ်းအားထုတ်၍ မရုပ်စေရပြုလုပ်ရသဖြင့်လီ amhehi ဥပါဒသန္တိတရားမကွယ်သွားအောင် ရွတ်ပွားပူဇော်သူငါနှစ်မျိုးအကျွန်ုပ်တို့သည် sambhataṃ ယခုအေးမှုနှောင်ကြွေးပြု၍ တွေးရှုရည်စူးဖြည့်ဆည်းပူအပ်သော puññasampadaṃ အပေါင်းစုမြို့ကောင်းမှုတို့၏ မယုတ်မယွင်းပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ရှင်းဝါတောက်လင်းနောက်ပါသင့်နှင့် ခမင်းအုပ်သုံးအလုံးစုံကုန်သော devā စကြဝဠာသောင်းတိုက်ပေါင်းတစ်ဝိုက်မှ ဆိုက်ရောက်လာငြားနတ်မြတ်မှအများတို့သည် anumodantu ကြည်လင်မနောဘဝင်သောနှင့် ရွှင်မောဝမ်းမြောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasampattisiddhiyā လူနတ်နိဗ္ဗာန်အကျိုးမှန်၍ မျိုးခန့်ရင်းနှီးပြည့်စည်ခြင်းငှာ saddhāya ကံကြောင့်အကျိုးမထောက်ညှိုးဟု ဖြောင့်ရိုးစွဲကအမြဲမှတ်သဖြင့် dānaṃ နယ်သည်များသည် ချမ်းမြေ့ကြီးပဲ ရွှင်ကြီးမြတ်နိုးဒါနမျိုးကို dadantu သူတော်ရဟန်းကြီးမျှော်မှန်း၍ လှူဒါန်းပူဇော်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sīlaṃ ပင်စအတ္ထဓာတ်သင်္ဃဟု ကိုယ်မှမချွတ်ကျင့်ခါဝတ်ကို sabbadā နှစ်လတွဲမှရက်မပြတ်အောင် rakkhantu မကြားမပျောက် မမှားမှောက်ရောက်အောင် စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ လက်မကွာဘဲ ဆက်ခါနေ့ည မွေးလျော်ကြကုန်သည် Hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā အများညီညာတရားနာဟု ထားကာစိတ်ဆွဲခဲချိန်နှင့် တွဲမိတ်စုစုံလာရောက်ကြကုန်သော Devatā အကြောင်းဆက်ခါ တောင်းစကြာက ရောက်လာကြညောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် Gacchantu ဥပ္ပါဒသန္တိယို ပွဲပြီးကုန်စဲမို့ နေမြဲရပ်ဘုံ ပြန်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။